and for now we want to wish the family well. Roboti rubono chikoronyora century wekiranu hekero chiaragire chinsa isato chiabono botuko gotigana yubono turigeria mangana rengete obonchoria igo monchoria Richard Mwebi kurwa sorgongo rwagusianyariga kokoboko omuwaziri oteneta mangana yobonchoria Moses Kuria sokonyara goteyabuna abayiboli mbabaseko gora chi uniform chiabana kurwa sechi skuru kolengana no muwaziri oyo nigabaka goteyabuna ni go chisukuru chinyinge chianchokere kobensemo yo wikirani obonchori bwabo asoko banaria abayiboli chi uniform aseri gurigoro bono Mwebi atebire buneke negetambo kirekia na weboli banyara kwa wali bagaria bene elikogora chi uniform kurwa chinsemo chindeli bagaria kone gora chi uniform ekyo ase skuru asabate rubunani go bakone ligwa ase chibesa chegoro Egereria Samarieta Engineer Richard Mwebi munyabiasara omonene Kisii County Usiengima Nyansengima na Kenya yonse koirari bageri ko batenje muno munyabiasara na arigereria abantu muno bakwangaika igoro ya mangane uniform uniform aso wenge CS yaito Kuria igatebetenga uniform egoru asetuka tebasa kugoru esukuru ime nando maene garankoligereria na inche muno mana siasa na temete kora eta gisukuru mbali kanyora gisukuru echistoga tichi uniform ngoji kubo inu nkine yangu ndaibune ye principal yakakole biasara ono garutagete abana baitu ba perform buya muna ba perform tugusi generally otutagete to imburu kero monda kolega asi yae tigabanya biasara baoni chi uniform tigane bantu basomye aso bwenge chi uniform ejagara chikoni gwe sukuru omoibori agwa kwa maroro twangs yani minute yakona liguri na sana average of 14,000 chisati Jones chibeyibere lakini gogo jeduka ya itamu na njengoni chi uniform imbwate dukena na family bank no investments munogo ika family bank iga boringa ino investment yere gonko ni uniform aseri goriri ororo bago teba ngasirimia misini e discount wambwate chibundi chigo sonna quality ngia karibu sana ngo tebya abayiboliga uniform ora angene duka yao nyato gwika bona lakini mo tiko kole sukuru badaina abalimu batikana ne uniform na performance yerabe iji kondia teguri na sana balimu na igure bahansere kubwatu ne uniform na igure abandi bali batama baetere tirisa to kumane uze uniform eji bare koni uze performance yetare ngengia aso wenge uniform tiare tiroba kongu Kenya chikoni very expensive we sukuru na aga abanyabiasara katutagete bakine muna kuria tebete tiga to promote chiduka jeito to promote abanyabiasara baito na indo muiburi taumia mono